إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сурат Ан-Ниса, Зударий аьлла долу. Вай хьалха дуьххьара дӀадуьйлалуш элира, Зударий аьлла кху суратан цӀе хӀунда тиллина аьлча, дукхахьолахь зударий хьакъ ду кху сурат чохь дуьйцуш, цундела Зударий аьлла цӀе тиллина. Уьш балабар, битар, тӀаккха царна луш болу мах, муьлхаш бало мега, муьлхаш бало ца мега аьлла, доцца аьлча, кху сурат чохь дукхахьолахь буьйцуш берш зударий бу, цундела Зударий аьлла цӀе тиллина кхунна. Дала боху кхидӀа: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء. Иштта мегар дац яло марехь йолу зуда. Аьлча кхечун долахь йолуш йолу зуда яло мегар дац, цуьнан долара дӀаяллалц. Цигахь кхин хьал муха хуьлу аьлча, масала, стага зуда йитина, иза кхузза цӀанъяллалц, иза эцу стеган зуда ю. Я цунна тӀе зало дахьа а мегар дац, яло муххале а мегар дац. Иза хьарам ду Дала хӀокху аят чохь. Иза хьалха заманахь лелийна хӀумаш ду уьш, цундела дуьйцуш ду уьш. Амма кху заманахь цхьайолу метташкахь леладо уьш, цундела вай уьш дуьйцуш ду. كتاب الله عليكم. АллахӀ Дала шайна тӀе яздина долу и хӀумаш шадерриге ларделаш. Уьш доха ма делаш. Ша хьарам динарг хьарам долуш Ӏад дитталаш, и ларделаш. Ша хьанал дина долу хӀума и бен ма леладелаш. Масала, зуда ялош, юьтуш, ша хьарам дина долчу хӀуманна тӀера ма довлалаш. Масала, хийра стаг воху, хӀан, ас зуда йитина олий. ТӀаккха кегаре даьккхича, ахьа муха йитина аьлла. ХӀоттийна я теш ца хуьлу. ТӀаккха ша оьгӀазвахана, ша хӀун лелайо ца хууш хуьлу. Иштта зуда юьтуш дац. Зуда а ца ялайо цхьа шена луъучу кепара. Масала, со маре йоьду олий, зуда чуьра ара йолу. Я ядайо зуда. Иштта зуда ялош яц я. Зуда ялочу хенахь дегара, да вацахь дедегара, и вацахь вешегара, доцца аьлча, цуьнан цхьана валегара пурба а даьккхина. Шайн йоӀ яийтахьара, йиша, йоӀ, кхидерг. Цара уьш реза балахь, реза а воцуш йоӀ я дола йолуш яц. Ядош йолу зуда, и йоӀ ша реза йолуш ядош елахь, масала, цуьнан да ма вац иза реза. ТӀаккха цуьнан да я цуьнан ваша реза а воцуш ядош йолу зуда, иза дола йолуш яц. Цундела цхьаллиг цхьа зуда ялаяр дац аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан вели пурба а доцуш. Цундела и хьарам, и Ӏовдал Ӏадаташ уьш дӀадаха деза, уьш дита деза. Ялочу хенахь, юьтучу хенахь Дала бохучу кепаре бен хила мегар дац. Вай хьалха ма-аллара, керстанийн жаӀар динехь болчеран зуда йитар дац, и зуда йитар ца хилар бахьана долуш цара зина леладо. Амма Дала бусалбачу нахах къинхетам бина, зуда ялаяр ду, зуда йитар ду. Масала, шайца муьлхха бахьанехь, шарӀехь долу цхьа бахьана царна нислахь. Цундела كتاب الله عليكم, ша шуна яздина долу хӀуманаш ларделаш, боху Дала. Ша бусалба стагана яло мегаш йолу зуда вай иштта дийцира, иза кхечанхьа, иза цӀадала бусалба зуда мега яло бусалба стагана. ШолгӀаниг жуьгтийн динехь ерг мега, кхоалгӀаниг жаӀар динехь ерг мега. Амма уьш шайн дин лелош хила безаш бу цхьаъ. ШолгӀаниг масане хуьлуш и шиъ дӀасакъастахьа, бер юкъахь хилахьа, юханехьа бераш а эцна шен керста нахаций юьсур йоцуш елахь. Амма нагахь санна ахь ялийна цхьана керста пачхьалкхехь, юханехьа ши шиъ дӀасакъастахь, хьан бераш а эцна и шайна цигахь юьсур йолуш юй, хьайн бере хьоьга дола далур долуш даций, хьайн бераш хьоьга цуьнгара схьадахалур долуш даций, цо уьш керста динехь кхио кхерам буй, тӀаккха ахь и зуда яло мегар дац. Ткъа таханлера долу хьал иштта ду. Цхьаллиг цхьа пачхьалкх яц, ахь керста зуда ялийча, юха ши шиъ дӀасакъастахьа, цхьа бахьана хьаьвзина, хьан бераш хьоьга хьадахалур долуш йолу пачхьалкх яц. Цундела ша ослехь, шен бухехь мегаш далахь а, жуьгти яло я жаӀари динехь ерг яло, вуьшта а яло мегар дац. ХӀунда аьлча бераш хьайн дола дан йиш хир яц, цхьаннах санна шу дӀасакъастахь. Эцу кепара, فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. Нагахь санна аша зуда ялахь, ялочу хенахь, боху, аша шаьш тоьхна болу мах дӀалойла цу зудчунна. Масала, цу зудчо ша хьоьга йогӀучу хенахь, суна хӀоккхул урдо ло олу, 100 туьма, 500 туьма, 1100 туьма, башхо яц, хьайна цо тоьхна болу мах, и тоьхна долу фард дуй, аьлча хӀоккхул деза суна, хӀоккхул лур ду аьлла долу и фард дӀалойла. И фард дӀалойла хьо чу ваханчул тӀаьхьа, ши шиъ дӀасакъаьсташ далахь. ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. Амма шуна цхьаллиг цхьа къа дац шаьшшинна юкъахь аша бина болу бартан. Масала, зуда ялочу хенахь ахь олу, Цо олу шена 1000 деза олий. Ахьа лур ду олу. Амма юха цо элакх, шена 1000 ца оьшу, шена ах эзар тоьар ду аьлла. ТӀаккха шена юханехьа кӀезгана охьаяла мегар дуй, я эцу кепара цо 1000 аьлла, амма ахьа 2000 локху цунна. Ахь совнах дала мегар ду. Аьлчи ахь совнах дала мегар ду, хьайн лаахь цо аьллачул. Цо шена лаахь, алам хӀокхул аьллера, делахь кӀезигло ала мегар ду. И шиъ а мегаш ду. И шиъ а мегаш ду, Делан къинхетамах къинхетам бу иза. ТӀаккха Дала боху: «إن الله كان عليما حكيما». Баккъалла АллахӀ ва ма ву шу хьал хууш, шуна и хьукмаш яздеш а. Цундела ша и шуна яздеш долу и хьукмаш, уьш ларделаш, уьш доха ма делаш, боху Дала. Уьш терго ца еш ма диталаш. Амма таханлерчу дийнахь вай хьалха ма-аллара, вай къомехьа и зуда ялор хьокъехьа дуккха а хӀумаш лела а ца до. Ахьа иза йолчун пурба долуш бен яло йиш йолуш яц, я дола йолуш яц. Дуьххьара цуьнан дас пурба дала деза, да вацахь, ден дас, ден вашас. Доцца аьлча, цхьана пурба, нагахь санна цхьаллиг цхьаъ вацахь цуьнан, цхьа а цхьаъ вац цуьнан, ша маре дӀаяла. Ша цхьаъ йисна, цхьалха ю иза. Зударий хиларха, зударша маре луш яц, я цуьнан нана, йиша, ден йиша, уьш хиларха, ден нана, цара маре лур яц. Зудчо зуда маре луш яц. Цу хьолехь хӀун дийр ду, и мах беш верг валахь а, я муьлхха цхьа бусалба стагга шиъ теш хӀоттийна, эцу зудчо шена вели вийр ву иза, масала, ас хьо векал во, сайна вели во, ша маре дӀаяла аьлла. Эцу шина тешана хаза хезча, тӀаккха эцо векал вина волу стага цунна луучи иза маре дӀалур ю. Зудчо я ша маре дӀалуш яц, я кхечу зударша цуьнга мел чӀогӀа уьш гергара хиларх, цара и маре дӀалур яц. Эцу кепара ялош волу стаг, я йогӀуьйтуш, я ялош ерг, я йогӀуьйтуш верг, и шиъ ламаз деш хила дезаш ду. Дукхахьолахьа цаьршиннах цхьаъ ламаз деш ца хуьлу. Ламаз деш йоцуш йолу зуда долу ца йолу? Ламаз деш воцчун зуда долу ца йолу. Доцца аьлча, цаьршиннах цхьаъ ламаз деш дацахьа, ялош йолу зуда дола ер яц, бина болу мах мах хир бац. Амма и ялош йолу ерг муха хила еза: «محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان». Иза доцца аьлча, оьзда хила еза, гӀиллакхехь хила еза, хьашт доцурш ши, Дала магийна доцуш долу хӀумаш ши, къаьсттина зина лелош хила йиш йолуш яц иза. «الزانية لا ينكح إلا زان أو مشركة». ХӀунда аьлча Дала муха боху кхечанхьа: зина деш ерг яла ма ца йо, зина деш волчо бен. Я зина деш ерг ма ца йоьду, зина деш волчуьнга бен. «وحرم ذلك على المؤمنين». Амма ийман диллина болчу нахана иза хьарам ду. Масала, наха цхьа гӀо цӀе йоккхуш йолу зуда яло мегаш дац ийман диллина волу стаго. Ялош йолу зуда цӀена а, дика а, тоьлла а, гӀиллакхехь а, оьзда а хила еза. Масала, Дала Къуръан чохь муха боху: «وجاءت إحداهما على استحياء». Цаьршиннах цхьаъ йиира боху Муса-пайхамарна тӀе, على استحياء, эхь хеташ. Да, зудчун уггар дика сифат хӀун ду? Эхь хеташ хилар. Эхь хеташ и даиман мел хуьлу, и гуттар дика, хаза товш ду. Цундела и зуда дика ю хьуна маца хуур ду хьуна аьлча, эхь хеташ елахь. Хьо цуьнга вистхуьлучу хенахь, масала, яло гӀерташ хьо воллуш. Дала кхидӀа боху: «يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم». АллахӀ ва ма ву лууш, цӀа делахь шу нисдан шен некъа тӀе. Аьлчи, шу шайн луучу кепара дехаш делахь, шу шайн луучу кепара лелаш делахь, шайн луучу кепара ялош, шайн луучу кепара йогӀуьйтуш, шайн луучу кепара мах беш, шайн луучу кепара юхкуш, оьцуш, шайн луучу кепара дехаш шу делахь, шу акхарой ю тӀаккха. Шу цхьа а мах бац. Шу дӀа акхаройх терло. До акхароший ду и, шайн луучу боьлхуш, шайн луучу йохуш. Шу акхарой ма яц, боху Дала, шу адамаш ду. Шуна цундела хедина дозанаш а ду, хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац, хӀокху дехьа ма вала, хӀокху сехьа вала, хӀокхахь иштта латта, хӀокху хӀара де. Шуна хадина хӀумаш ду, хьарам ду, хьанал ду, уьш ларде, шу адамаш ду, шу акхарой яц, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, шен лааман тӀаьхьа а хӀоьттина, хьарам-хьанал ца къостош лелаш волу стаг шена луучу кепара. Иза акхаро тан санна. Масала, хийла нах бу: «ДӀаелла, ас хьо йитина ю, дӀаелла». Я цхьа шайн луучу кепара ялайо, яд йой, чуьра чу ийзо, дӀа ийзош, тӀебетталуш. Шадерг жӀаьлин хӀума ду иза. Шадерг акхаройчун хӀума ду иза. Иза Дала магийна дац. Цундела шу адамаш ду, боху Дала, цундела ша бохучу кепара лела. И хьарам хӀумаш ма леладе. Ша луш ю нисдан лууш, аьлча ша бохучу кепара, ша долу шайна тӀе а хӀотталуш долу хӀума, ша бохучу кепара аша лелош хилчий бен шу нийса некъа тӀехь хуьлуш дац. Ша бохучу кепара аша леладеш хилчий бен шу аша нийса некъа тӀехь хуьлуш дац. Шайн луучу кепара шу лелаш делахь а, шу галбевлла некъа тӀехь ду. Аша хьалха лелийна долу къинош тӀера шу дӀа а даьхна, шуьга тоба а дайтина, шу нийса некъа тӀе довла лууш ву ша, боху Дала. АллахӀна лаа ма лаьа, аша, шу дохко а девлла шаьш лелийна долчу къиноха, шу тоба а дина, шу нисдала ма лаьа, шуна гечдан ма лаьа шена. ТӀаккха цундела нисло, ша хӀара дуьйцуш долу аяташ тӀелаца, къобалде. ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. Амма шен лаамна тӀе а хӀиттина, хӀинца аса ма-дийццара, шайн шахаваташ, шайн дегӀан лууш долу хӀумаш, хьарам далахь, хьанал далахь, къеста а ца деш, уьш кхочушдеш лелаш болу нах, цара лелош дерг чӀогӀа доккха къа ду, царна боьха хӀума даржадан лаьа. Ша санна боьха хила лаьа царна кхиниг. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.